Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Sima Tawil deka bulih kita ba Buletin Ukas Pagi Iban. Berita ke terubah lemai tu. Perintah Sarawak diarika Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan ngatur pengawa berandau bekaul kerejasama ba pekara meranakka puku sereta dagang begulai enggau United Kingdom. Ba tuju nya, Datuk Amar Awang Tengah ke mega Menteri Dagang Antarabansa, Industri enggau Pemeranak Puku Sarawak betemu enggau Member of the House of Lords ke mega Chairman Commonwealth Enterprise and Investment Council Lord Jonathan Peter Marland. Seduai dipadahka besilih penemu bekaul kerejasama Sarawak enggau United Kingdom. Randau nya ngeradang mayuh agi awak nempa pengawa ngila entara ba pengawa dagang barang enggau servis Sarawak enggau United Kingdom alai Sarawak udah bejalaika pengawa dagang enggau menua nya manggai 150.7 juta ringgit ba taun 2022 enggau 74.9 juta ringgit ba taun 2021. Kelimpah ari nya United Kingdom mega meranakka puku 345 juta ringgit ba Sarawak lebih agi ba industri kilang petrokimia enggau gas. Awak maya nya bela dikena Datuk Amar Awang Tengah ngelaluka penatai Lord Marland nemuai ngagai Sarawak dikena meda kediri pengulih kerejasama nya ditegapka agi. Bela nyempulang delegit Sarawak maya nya Sapit Menteri Dagang Antarabansa enggau Pemeranang Puku Sarawak Datuk Doktor Malcolm Musa Lamoh, Pemangku Sekretari Mendam Mindred Zulkarnain Masron, Direktor Unit Pengatur Ekonomi Sarawak Datu Lester Matthew, Tuai Pegawai Eksekutif Opis Pemansang Koridor Kandang Menua Datu Ismawi Ismuni, Mandar Presiden Kanan Strategi Korporat Petroleum Sarawak Berhad, Abang Arabi Abang Narudin enggau Tuai Pegawai Eksekutif Invest Sarawak Timothy Ong. Kelimpah ari nya Datuk Amar Awang Tengah mega betuaika delegit Sarawak nemuai ngagai Kolej Imperial London alai mai nya sida diberi penerang bekaul Artificial Intelligence, Augmented Reality, AI, VR, Loji Karbon Dioksida, CO2, enggau Makmal Beresi empai lama tu tadi. Bela nyempulang delegit nya Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki enggau Sapit Menteri Dagang Antarabansa, Industri enggau Pemeranak Puku Sarawak Datuk Doktor Malcolm Muhsin Lamoh. Penemuai nya diatur udah delegit Sarawak ngulu Gempuru Ubah Iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu 2023, COP 28, di Dubai alai program taun tu lebih agi bepelasarka teknologi enggau inovasyen. Ba program nemuai nya, Datuk Amar Awang Tengah enggau bala bukai diterangka enggau macham bengkah pengawa pansik ke digaga kolej nya nyengkaum teknologi ngulih enggau nyimpan karbon. Maya nya mega Perintah Sarawak enggau Kolej Imperial besetuju deka nandu randau bekaul kerejasama enggau latih modal mensia ba pekara pengelandik teknikal industri nya. Berita udah tu, pengawa nyiri Sapit Menteri Besai Dato Sri Fadillah Yusuf nyadi Menteri ke nyaga pekara bekaul Sabah enggau Sarawak siti pemutus ke engkeman. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, Ke bepiak semua randau bekaul pengawa mulai ke hak negeri sebedau tu endang betuaika Dato Sri Fadillah. Mana sebelum ini beliau menjaga peladangan dan sebagainya. Tapi hari kali ini probably memandangkan Perdana Menteri melihat Sarawak begitu jauh ke hadapan berkenaan dengan tenaga, energi. Jadi dia create that kementerian portfolio Datuk Seri Fadillah nyaga berkenaan dengan energi. Dan selain daripada itu, satu lagi bidang yang telah diserah kepada Datuk Seri Fadillah adalah berkenaan dengan Sabah Sarawak. Iya mantaika penemu nya ba media di Kuching hari Tiga tu tadi. Kabinet baru ke dibantai Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim hari Dua minggu tu tadi mandangka Datuk Seri Fadillah agi mengkang nyadi Sapit Menteri lalu diberi tanggung pengawa nyadi Menteri Ubah Kuasa enggau Daya Guna Mensia Mayuh kelimpah nyadi Menteri ke ngatur pekara bekaul Sabah enggau Sarawak. Kelimpah ari nya Datuk Seri Abdul Karim mega madahka portfolio baru nya ditumbuhka ketegal Sarawak udah nyingkang jauh ke mua ba pekara bekaul kuasa. Berita nangka nya, ulah ngenyati perengkaguna ba tiang telekomunikasyen patut dikemaduka enggau lengkas. Menteri Teliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Dato Sri Julaihi Narawi madah, ulah nya tau ngenataika penanggul arus penyambung enggau telefon. Ku iya, pemadu baru ulah nya nyadi ba tiang telekomunikasyen di Sarabang, Saribas. Nengah laman Facebook iya empelama, iya minta bala mayuh badu ngereja ulah baka nya ti ngenataika pengerugi lebih agi ngagai rayat empu. Kaban Kunsil Negeri Adun Sebuyau nya mega madah, pengawa ngadu baru perengka guna ke udah dikenyati nya deka bekenaka timpuh ti lama. Berita udah tu di Kapit. Bala pengajar nyengkaum apai indai dilalau semampai besedia nyikap nembiak tauka anak sida ngambika ulih tetapika ubah pekara pelajar maya hari tu. Menteri Kereja Raya ke mega Kaban Parlimen Kapit Dato Sri Alexander Nanta Linggi madah sistem pelajar di menua tu patut dinamik ngambika tetitihka pemansang sistem pelajar. Ba pekara nya iya andal bala apai indai ulih besaup nentuka pemujur pelajar anak sida. Bejaku maya pengerami Anugerah Penyuluk Sekula Sekondari SMK Song Lumur 2 hari 4 tu tadi, iya ngelalau bala nembiak semampai ngemeratka pelajar lalu enda mantul ngulihka pemujur. Dulu ari nya Adun Ketibas Lidam Asan ba jaku iya minta bala pengajar enggau apai indai begempung nempa rebak bepelajar. Ku iya, gerempung apai indai enggau pengajar PIBG bela megai tanggungpengawa ke besai ngemujurka pekara nya. Kitai nguing ngagai berita di Bau. Adun Opar Billy Sujang udah bejadika pengawa nyuak ke taba projek ngadu ke jalai kebun di Pakuang, Setegang hari 2 tu tadi. Projek nya disuakka iya ngagai kontraktor peruji Jad Diana Enterprise. Projek dipadahka deka ngadu ke jalai 930 meter pemanjai. Kelimpah ari nya, projek bela mungkur pengawa ngaga 4 iti engkelebat. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban, lemai tu begulai aku Sima Tawil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Dikena ngujungka Buletin Ukas lemai tu, kitai meda klip VC Premier Sarawak 2030, Pelin Pemansang Udah COVID-19 PCDS 2030. Ukas, hashtag Saluran Informasi Rakyat. Selamat malam. Visi Premier 2030. Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030. Dengan mandat penuh rakyat Sarawak untuk 5 tahun yang akan datang, kerajaan negeri yakin memenuhi komitmen untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dirangka dan sedang dilaksanakan. Lebih banyak kemajuan dan manfaat dari kemakmuran untuk kesejahteraan rakyat Sarawak akan direalisasikan. Kerajaan negeri akan sedaya upaya mencapai inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dilaksanakan dan yang telah dirancang di bawah strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilancarkan pada 22 Julai 2021. Menjelang 2030, Sarawak akan menjadi negeri maju yang dipacu data dan inovasi di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelestarian alam sekitar. Untuk mencapai aspirasi ini, terdapat 7 teras strategik. Mentransformasikan Sarawak ke arah ekonomi yang berdaya saing dengan meningkatkan tahap produktiviti, membangunkan lebih banyak aktiviti hiliran bernilai tinggi, meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan dan menjadikan Sarawak destinasi pelaburan pilihan, menumpukan perbelanjaan di kawasan yang paling menghasilkan impak ekonomi, sosial dan alam sekitar, mengoptimumkan penggunaan aset dan peruntukan kerajaan serta membangunkan modal insan untuk menyokong pembangunan sosioekonomi, mempercepat adaptasi digital dan penggunaan data untuk menjana pendapatan, memacu manfaat ekonomi dan sosial untuk semua rakyat Sarawak dengan memberi tumpuan kepada golongan miskin, menyeimbangkan kemajuan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Pelan transformasi ini akan menggariskan 6 sektor utama sebagai pemacu pertumbuhan iaitu pembuatan, pertanian, pelancongan, perhutanan, pelombongan, perkhidmatan. Disokong oleh 7 pemboleh iaitu transformasi digital, inovasi, pendidikan dan pembangunan modal insan, kemudahan asas, utiliti, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui. Aspirasi Sarawak ke arah negeri maju dan berpendapatan tinggi akan dilaksanakan di bawah RMK 12 2021 hingga 2025 dan RMK 13 2026 hingga 2030. Di bawah RMK 12, fokus utama ialah untuk melengkapkan projek kemudahan asas sebagai platform untuk mendorong pembangunan ekonomi. Visi Premier Sarawak Maju 2045.